Presbyterian 70 Ministry in rak zoh ṭheutu pawl nan dam cio maw? Pathian lamhruainak in tuzan khalah, mipi kan umkhawm tikah, Pathian kan thangṭhat tikah ziangvek kan thangṭhat ding timi thu reltlaknak kan nei ding ih, himi hi a thupi zet, Mirang lamah cun tin, cangantu ca an ngan ṭheu ih, doctrine ah khin khi phun thum ih an ṭhen tlangpi ṭheu ih, hmaisabik ahcun primary an ti, cumi ahcun lo theih lo, zumtu hmuahhmuah ih kan zum tlangmi, tahṭhimnak Jesuh Khrih Pathian sinak, zumnak lawng ih rundam kan sinak ti pawl kha si. Pahnihnak ahcun kawhhran feh dan, kaihhruai awk dan ah, cumi ah khan kha, baptism thu tivek khal siseh maw, member lak dan khal siseh, cumi ruangah kha unau Presbyterian pawl thawn kha hmunkhat kan um tlang thei lonak si. An thupi veve ko. Asinain primary vek cu si lo. Tuzan kan rel dingmi khal hi a thupi zet, ziangtin si corporate worship kan ti, mipi thawn colhni sun ih a tlangpi tu kan rel dingmi kha worship ih ziang a si ti si loin colhni sun kan umkhawm tlang ih kan worship dan ding pawl kha relnak kan nei ding ih kan dungkar ah khan kha Sia Salom ih worship ziang a si timi kha a rel zo ruangah tuzan ahcun khami kha si sawn loin khami hnu ah tuah zumtu pawl kan ton awk khawm tikah, worship kan kaihhruai awk dan kha ziang a si ding timi kha si, cumi kha Mirang in regulative versus normative an ti, hmuh dan pahnih a um ih, cun an run simfiang tikah meaning kha an thei vivo le ding. Ti aw lai ka von let ciamco le ka buai ciamco pang ding ih, in run simfiang sak leh ko ding ih, Sia Salom in in run let sehla ti, himi regulative versus normative principle tiah khan kha Bible sirhsan zawng khal in siseh, santhuanthu zawng khal in siseh, cule Pathian thu feh dan zawng khal in siseh, ti aw nangmah ṭha na ti dan in kha in run simfiang awla, cumi ṭheh hnu khalah siseh, midang in run bet duh nei seh, tiang run lo bet sak vivo ding ih. Sei Pathian biak dan hi, kan thupiter dingmi a si. Cun, tuiṭum ih kan sim dingmi thu ah hin, a bik in, cuih Pathian kan biak tikih tuah ding cin ka ti ding, ka ti pei cu ti. Cumi ah rikhiah a bang lomi kha a si. Normative principle of worship timi hi, a tawinak zawng in ti kan duh le khan cutin kan kauhter leh ding ih, a tawinak zawng kan rel a si le cu Pathian biaknak ah Bible ih cekci khammi a um lo ih, cun kan tuah dingmi in Pathian thu kha a kalh lo a si ahcun, ziangvek a si khal le hman a thiang ti tluk khi a vung si ih, cun regulative a si le cun Mirang ṭong regulate ti deuh vek khi a vun khi ti khi malte control deuhmi maw, kilhim deuhmi vek khi a vun sawh duh ih, annih cun Bible ah cekci simmi lo le a thu zawng tal ih ṭansanmi a um lawngah khan, Pathian biaknak ah khan kan hmang thei, ti kha a si ih cucu pom dan, bang aw lo a si. Amah lawngte bang aw lo kan ti tikah hi khuimi a hmangtu khal in a bik in evangelical timi sungah cun, Pathian sunlawinak tumtah ih, khawmawknak nei an si thluh. Pathian thu ah thei tawk ih hnget veve ti, ding fel veve ding ih zuam veve an si. Cumi ah lawngah, cumi tumtahnak a bang awmi, a tumpi sawnmi bang awmi ah khan a fate sawn deuh ah ka vun ti mai kei cu tiang tuah dan te ah khan le kawhhran sung ih kaihhruainak Pathian biak dan, program tuahmi te ah khan bang aw lonak te kha a vung um ih, cumi te kha kan rel fiang duhmi si khuimi deuh ha, a harhdam deuh kan ti ding maw lo le fehsualnak ding, a kham awk deuh ti vek zawng te, cumi kha kau deuh in rel kan tum ding ih, kawhhran thuanthu zawng in cun, theihngan pa bikmi hi cu tui Reformation a, Protestant Reformation ihsi khin hngan pa zati run theih lar khi a si ih, cumi ah, Roman Catholic ih Pathian biak dan ihsi ih kan rung suah tikah, Protestant pawl kan rung suah tikah, Bible in himi pawl cu a fialnak a um lo, curuangah kan hnong ding timi le himi cu Bible khal ih fialmi um ruangah kan sunzom ding timi ihsi in a danglam awknak kha rung um vivo mi kha a si ih, tuihsun ni ah a kau zawng kan sim si le USA huap, leitlun huap khal in hiti ih hi vek thu lam zingzoitu pawl ih an timi ah cun a tlangpi thu normative hi, hman a si tlangpi. Amah lawngte, Protestant Reformation ih a fehpimi kan thlun ding a si ahcun, regulative hi an rak dinpimi a si ti ih, zum le pom le fehpi a si ti. Cumi cu a tlangpi thu in thuanthu feh dan te le bang aw lonak te, ka vun sim theimi sisehla, rualpi pawl dan run bet cia vula ti aw. Sia Thang Thang kha malte Bible base le biblical an run sim thei pei maw ti aw. Mitu sia Sam ṭha zetin definition le historical run sim Sia Thang Thang khan ti aw, malte biblical text ziang vek zawng in maw, tlangpi thu in kha OT le NT tal in maw ti aw. rem na ti dan si le, lo cule Pathian thu feh dan zong khal in siseh, theological zong khal in siseh maw? Okay. Si tui tei Sia Salom i fiang zet in sim zo bang khan himi regulative principle kan timi i Bible i in fialmi lawng kan tuah ding i, cule Bible i in fial lomi cu kan tuah lo ding. Pakhat ahcun Bible i in kham lo ahcun i Bible kalh si lo cun tuah thiang ti thawi pehpar aw hin i a hmaisa deuhtu ka relmi i Bible i in fialmi lawng kan tuah ding, i Bible i in fial lomi cu kan tuah lo ding timi deuhtu hi extreme zet i lak a thei lehlam ahcun i hrekkhat extreme zet i a rak la tla an um i cu tla cu ralrin ding a um ko nain a tlangpi in i khimi khi kei khal in i Pathian thu thawn a nai aw deuh. Cuihsin i a mil aw deuh i kawhhran ṭhatnak ding khalah, zumtu ṭhatnak ding hrang khalah khin i a duh um sawn tiah i ka pom i ka zum i, i thuthlung hlun ihsin maltak ten vun thok bang sehla, thimnak ah i thuthlung hlun i Israel mi pawl kha Pathian in amah an biak ding tikah, keimah in bia uh ti vial lawng kha a sim loin an biak dan ding tiang kha a sim. Thimnak ah Suahlannak bung 20 kan siar tikah, i thukham 10 a pek tikah a pakhatnak ah Pathian dang i nan nei lo pei a ti. Cule a pahnihnak thupek ah a pehzommi cu, cuih Pathian dang nei lo i Pathian pakhat lawng an biak tik khalah an biak dan ding kha a simi, milem nan tuah lo ding cuih Pathian nan biaknak ah ti kha a simi. I cumi khal khin tum zet a langtermi cu ziang si ti le, Pathian in amah kan biak lawng si loin kan biak dan ding tiang kha i thupi ah a ret, cutiin Israel mi pawl kha thu a rak pe. Cule Suahlannak bung 25 ihsin 30 lam, cuihsin puithiam hnaṭuannak lam kan vung thlen tik khalah a siseh, fiangten kan hmuhmi cu Israel mi pawl kha i Pathian in puanthlam i amah biak ding i a rak fial tikah an biak dan ding tiang kha cipciar zet a sim. Cule cuih Pathian i an biak dan ding a simmi vek i an tuah lo tikah Pathian in dantatnak khal a pe. I cucu kha Pathian i a sian lomi an tuah tik i Pathian i an par dantatnak si. Leviticus bung 10 kan siar tikah khin Aaron i fale pawl thuhla thawi pehpar aw khan ziang kan hmu ti le Nadab le Abihu kha Pathian i a fial lomi an tuah tikah anmah cu Pathian i biatu ding i Pathian i a hrilmi Levi miphun Aaron i fale an si ko nain Pathian in a that hai ti kha kan hmu ding. Cumi ahcun a ṭongfang hmanmi te cu meisa dang Pathian hnenah raithawinak an pe a ti. Cucu Pathian i an hnen i a rak fial lomi si. He had not commanded them ti si. Pathian a fial lomi an tuah. Cucu khi a thuhrampi thuthlung hlun i kan zoh tik khalah siseh, Pathian in in bia uh ti men si loin an biak dan ding kha a simmi kan hmu i, tuihsun thuthlung thar fate hrangah thuthlung hlun ta i direct i kan thlun lo dingmi tampi an um ko nain, asinain a thuhrampi cu Pathian in in bia uh a ti men lawng si loin an biak dan ding kha felfai tein thuthlung hlun ah a rak sim ti kan hmu i, thuthlung thar sung ta cu rualpi dang run bet hai sehla ti cu zat kha kei malte ka vun rel duhmi si sehla. A famkim zet ti vekin i pakhat te cu kan nung zarh i Sia Salom i simmi khalah tampi a tham zo ding nain ti vekin tui zan i kan relmi hi Pathian biak hi a serious biktu hi amah Pathian a si. I ziang ruangah ti le a phu bikmi a si. Ti, cule Pathian kan biak ngah tikah khin a hlawktu hi kanmah kan si. I cule kan biak dik lo khale a tuartu ding bik kha kanmah kan si. Curuangah a si tuiṭum i kan buaipitmi khal hi buaipit tlak ti, rel tlak a sinak. Mitu lamah a thitu tamzet kha Bible ah khin kan hmu i biak dik lo ruang Bawipa i lungawi lonak ti. Amah thu si ko, a duh le that ding i, a duh le that loin harsatnak a pek caan tla um ding i, tahṭhimnak ah milem an bia, kha tla kha tui a run relmi Exodus bung 20 i milem nan bia lo ding ti kha si. Cucu a thinheng i, khai Leviticus bung 10nak i mi pahnih a thah ve kha a si lo, a that cih lo. Cun khi thuphuan, sorry, thukham thar i tui Ananias le Safira vek kan ti mai cu ti, kha tla kha biaknak thawi pehpar awk thotho a si. Kha vekin that cih lo, asinain harsatnak phunphun a pe. ti, sal ah a ret hai. Cun a caan ah cun ruah a surter lo ti vek khin khi si. Cu a muril bik khi Pathian biak khi si. Kan Pathian kan biak dan cu le ti vekin Bible ah khin in sim i, cu vek kan biak lo tikah khin Pathian i nun simnak khi amai ṭha a ti dan tawkin lo le a caan ah cun a biatu i kan thlarau dinhmun i zir in kan ti mai pei. Ti kan theihnak a tam le kan theihnak tam vekin a rang zawngin le a na zawngin a si kei. Cun kan theihnak a mal a si le a mal dan i zir khin muang cang deuh in maw ti nun in sim thotho. I cun thluasuah lam khal a si le cu vek thotho in amah lala khan thulun i thluasuah timi ahcun cui thulunnak ahcun a muril bik cu kan ti vekin amah biak ringring kha a si i, cumi ah mitui a run ti vekin ziangtin kan biak ding ti lawng hman si lo, neta lam ahcun ziang lungput in kan bia ding tio ti vek. Cun Exodus bung 20 lala ah khin ziangmi ni ah kan bia ding ti vek tiang hman khi awm ang tawk khi a um si ti. Thukam hlun le thukam thar kha a bang kherkher lo ding. Asinain sim duhmi cu khi kan lungput ding tiang khal kha Pathian khin in sim a si. Tahṭhimnak ah mak lo te vun rel sila cu ṭihzahnak thawn ti vek tete ti. Ziangtin ti lawng kha sa lungput. Cun ziangtin timi kha a thupi maw te a thupi tuk. Kan lungput a dik ding nain ziangtin timi a dik lo lala kha le a ngah cuang lo. Ti, lungput thiang zet i kan ti ding nain kan biak dan a dik lo a si ahcun nun in sim. Cun kan biak dan a dik nain kan lungput dik lo lala kha le duh thu sam cuang lo. Curuangah khin Bible ah khin biak dingmi amah lawng, biak dan, cun ziangvek lungput in kan bia ding. Cun a ni hman kha ti, amah biaknak ni special tikcu le caan ti kha vek neih ding tiang. A caan le cu a ni zarhtin ni si lo khin, tahṭhimnak ah Bawipa zanriah kan vun rel si le cu tuah ti, hrekkhat in thlakhat voikhat an tuah, zarhkhat voikhat an tuah, ziangvek khal si kha vek occasion kan ti pei cu special a um. Thukam hlun a si le cu kum khat voikhat Passover special zetin Lantak puai an tuahnak hmangin, khami hmangin a muril bik cu Pathian biak thotho kha si. Si Pathian biak ahcun a rundamnak ruah an lungawi, lungawi thu an sim, cu pawl cu tel ding. A muril bik cu amah biak thotho a si timi te kha malte Pathian biak i a hlawk zia le Pathian biak fuh lo i a ṭihnun zia ti khami ah khan malte ka run cece duhmi siseh la. Ti an ni tiang tla kan rel leh ding i. Kan la bet ding i bungcang zawng in cu regulative principle rel tikah serhsan ṭheumi bungcang pakhat cu Dan Peksalnak bung 12 cang 31 ihsin 2 tiang khi a si. A tawite si ka vun siar duak ding i, hina an khuazing an biak vekin Bawipa nan Pathian cu bia hlah uh, ziangahtile an khuazing biak dan cu Bawipa i duh lo zawng a si i fihnungza an si. An fanu le an fapa tiangin thawinak ah an pek i an biakṭheng ah an urthat hai a si. Ka thupekmi hmuahhmuah cu kim tein thlun ṭheh uh, ziangah zianghman bet hlah uh, pakhat hman hrelh fawn hlah uh, ti a si. A hrelh lam kha a siang lo. A thupek lomi bet kha a siang lo i a pekmi hrelh kha a siang lo si. Cun Modi sia zami run timi ah hrekkhat khin kan si thinlung takte i kan biak hnu hnu cun Pathian in cohlang thluh ding kan ruat ṭheu cu te. Cumi obvious answer bik cu tu i Uzzah kha example ṭha tak a si. Thukam kuang tlak ding a kaih kha thih a duh ruang kai khal si lo i, Mirang thu cun good intention a si ko cu te. Pathian thupek cu Pathian thupek a si i, thukam kuang a dai ruang a thi si mai. Mi te kha example, kan serious tinten Pathian in hi a cohlang tengteng ti hi a si lo ti mi te kha maw, ka run bet mi si sehla. Malten khimi thuthlung thar pakhat ka vun bet lawlaw ding maw, cu lo le tui i regulative principle kan timi hawih pehpar aw in i thuthlung hlun lawng kha kan rel i ai khai kan relmi pawl hmuah thuthlung hlun lawnglawng si ti kan ruah pangah thuthlung thar sung ta i John bung 4nak sung i Jesuh Khrih i a relmi te khi i vun siar ka duh i cang 23 i si khan a dik tak i a biatu pawl in Pa cu thlarau le thutak i an biak caan a thleng ding. Cucu tuih caan hi a si, ziangahtile Pa in amah biatu dingah cuvek mi pawl cu a hawl. Pathian cu thlarau a si, a biatu pawl in thlarau le thutak in an bia tengteng ding a si, tiah a ti. Hitawkah ziang kan hmu ti le Samaria pawl in Pathian an bia nain khai an biak kha a dik lo tiah Jesuh Khrih in Samaria nunau nu i a mawhthluk thu kha i kan sim ding i a mawhthluk ka vun ti cu Samaria pawl an biak dah a dik lo thu i kha a rel i cumi ah Pathian in amah biatu pawl lakah dik zet i amah biatu a hawl ti kan hmu. Cutawkah cun hitawkah i thlarau le thutak in a ti. I thlarau timi ah cun i Pathian thlarau hruainak lamnak hman hitawkah cun thinlung tak tein Thuthlung Thar fale pawl cu i Pathian in thinlung thar in pe i kan zum tikah cucu Pathian Thlarau Thianghlim i hrinsalnak thotho cu si. Cumi hmangin le thutak timi ah cun John sung kan siar tikah, "Keimah cu lamzin, thutak le nunnak ka si," Jesuh Khrih in a ti. Cule amah Jesuh Khrih cu John bung 1 kan siar tikah, "Thu ka si," ti tlan a rel thotho tikah, khatlam ah amah Jesuh Khrih hmangin le Pathian thutak i a ṭongkam hmangin ti kha a kap hnih khin i a kawp aw tiah kan rel ding ṭhenhran ciamco loin ti. Cutawkah cun i hi Jesuh Khrih a ṭongmi khal a fiangter zetmi ziang si ti le Pathian kan biak dan ding cu i Pathian thutak hmangin amah Jesuh Khrih Pathian in in pe cuih Khrih a neitu pawl in Khrih hmin in Pathian kan pan i amah Pathian kan bia i cuih Jesuh Khrih thuhla famkim zet i sual palh lo i Bible in ngannak Pathian thutak ngan khummi Pathian thu timi, word timi, person le ngan khummi, cumi hmang cun Pathian kan biak ding thu kha fiang te tawkah an sim i, cumi tla cun i a langter fiang zet in i ka thei, cumi te pakhat ka run bet duh. Si, rak ruat cia awla khimi a hlawknak le cu ṭheh hnuah feh sual theinak kha ti khat le khat le view ah khan kha cumi hlan tiah si ka ron bet ta mi tu sia tang tla ron rel ka vi Hebrew sung khalah mi tu a sia zong khalin thinlung put thawn tla pe tla tiah ruat i thinlung put lawng si loin biak dan khalah khan kha thupi ding ka ruat i Hebrew bung 12 cang 29 khalah ti Pathian hmai khan kan biak tikah acceptable worship amai cohlan tlak mi cumi za lungput a von bet cumi ah cun awe le reverent a ti upat hmaizahnak thawn ti kha tel bet ti cu maw cumi kha regulative tu si le cule malte normative tu ah khan kha ti normative Pathian in kham, Bible in kham lo ahcun ti pawl deuh hrangah cun an hman ve ṭheu mi cu tu Korin kuat khat bung 10 31 i ziang tingkim nan tuah mi ah khan Pathian sunlawinak ah tuah uh ti ve. Maw cu le khan Kolosa sung i kan tuah mi hmuah Pathian sunlawinak timi pawl siseh, cu ṭheh hnuah dang Rom bung 14 pawl kha an hmang khami ah a matter of conscience kan sia le ṭha theidannak in mawhthluk lo si ahcun himi kha worship ah tel thei ti pungsan van laknak kan pei cu maw? Khami kha zaran sela cule cumi pawl hmangin kha Bible in kham lo ahcun Pathian a sunlawi edify maw? Mi a tung ding a si ahcun Bible in kham lo mi a tung ding si ahcun kan hmang. Tahṭhimnak kan mun theihthiam thei cihnak ding ahcun tahṭhimah ka thinlung rang suak cu Christmas kan hmang te tla kha Bible ahcun regulated pawl cun an ti tuk lem lo ding ti kha Bible comment a um lo ka pei cu maw ki vek deuh. Khami cu good example tla si lo nan khami kha thinlung rang suak mi si sela. Cule khan a dang pakhat Pathian thu zong cun khimi a kham deuh tu regulative zong pawl deuh cun Pathian thu zong an timi pakhat ve cu Bible hi Pathian in pekmi si nitin kan nunnak kha a tlamtling vekin amah kan biaknak ding kha a tlamtling. Cu ṭheh hnuah khami kha Pathian thu feh dan zong sisela tio. Cule khan minung in khi Pathian sunlawinak ding kha kan bet le kha kan i khi biang ka ti pei, Mirang ram seh, we tend to lean into idolatry an ti. Milem biaknak lam a mai duhnak lam kan pial ol pang ṭheu. Kan mai kan thil tuan in sim vekin thinlung tak tein Pathian sunlawi duhnak zong cu kan tuah mi tla cu si ve ṭheu ding nain sualfa kan si deuh ve in hi khat cu khami nih khi lamzin pialnak khan kha pial ding in hruai pang ṭheu. Cule khan tuan i sim bantukin Pathian kan biak tikah cun Pathian le a mipi, a covenant mipi pawl kha biak tlang kan si tikah cun amah biak dan cu Pathian lamzin in sialsak ṭheu. Amah biak dan a thei bik tu cu Pathian si, Pathian nih lamzin in hruai, amah lamzin in tuahsak. Cule kan i van bet kha ṭul lem lo tikah cun God know best how he want to be worshipped. Ziang ti amah biak ning cu amah a thei bik ti ruang kha man cun a khan kha khimi regulative kilhim deuh tu pawl kha cun Bible ah an sim ko, mi Bible ah khan tawk ko, kan ni dinnak khal i a tlamtling vekin Pathian kan biaknak khal a tlamtling ti kha si. Cumi thawn pehpar awk in nan mai ṭha nan ti mi ti, nan duh le regulative tu khal siseh, cu ṭheh hnuah normative tu khal siseh, nan mai duh mi ṭha himi ah kan khei yang ka ti pei. Benefit zong le khan weakness ka pei cu maw feh hman sual theinak, cule hlawknak mi kha sia zong ron hlawk thei pei maw ti kha mi sung sin, mi view kha le sung sin. Oh. Si, regulative a hlawknak Cu mitu a khalah awm ang tawk kan rel zo i, Pathian in amah biak dan ding khi a Bible ah in sim i, khami leng kan feh a si ahcun ti vekin kan thinlung a thiang cin kan feh sual thei. Ziang ruangah ti le thlarau in kan khat ringring lo. I ti piangthar kan si hnu khalah khin kan duh uluk tuk ko, nain kan thinlung tla a thiang tuk ko, asinain ti vekin Bible leng kan vun feh pang a si ahcun khi kan sual thei ruangah khan ti regulative pawl kha cu khai Bible leng kha feh lo hramhram kha an duh i tikah, cunah khan yang te pei a him i cun pastor hrang lala khalah khin ti, yang ah ti le mi kan hruai sual le ṭuanvo neitu bik kha kanmah kan si. Ti pastor lawng si lo in kawhhran hruaitu hotu pawl, kan Laimi dinhmun cun deacons tel khan kan ti pei ti, Pathian biak dan reltu ah khan kan tel ṭheu i ruangah, cu ruangah kan vun bet, a tam tuk, a dangdang kan vun bet ciamco a si le khi kan pen theinak ding chance a tam i, Pathian i nunsimnak kha kan ton theinak ding chance a tam. Asinain regulative kan thlun deuh a si le cu ti vekin a mal kan ti pei cu ti Pathian i nunsimnak le Pathian i thinhengnak kha kan co, khi kan ton theinak kha a mal. I cu lawng si loin mitu i Sia Salom i run siarmi khalah khan bet le khimi ti a hleifuan i kan hman lawng si loin khi kan tuah lo lam khal a si le cu thotho kha ti. Curuangah zum lotu a si lo le Pathian a bia lotu kan ti lo ma pei Christian lo pawl thawi kan danglam hleicenak langternak khal a si. Cun a pahnihnak ah leitlun mi kan ti mai ti, worldliness, leitlun mi sinak a si in runtu ding khalah khan khi a ṭha bik. Cule ti vekin amah Pathian i in simmi si tikah God center kha a si bik. Ti, God center kha a si deuh bik ding i ruang. Midang run comment hlah ka van lo sut ta, van lo sut ti cun hmai ka neh hnu ah tla Sia Zom a run rel le ding i khami ding i Pathian kan biak tikah ziang pawl a tel timi kha a run rel le ding, na detail sim le ding nain tuzan ah cun kha regulative kha kan ni cun a ṭha deuh tlangpi ti kan pom ruah khan kha Bible ah in sim ruah khan kha Bible in simmi cu a tlamtling ko kan ti ruah khan kha himi regulative kan timi sung ihsin kan khawm element deuh kha malten a list na ruah sin pei maw ti mi le pahnih khat in na van bet le a zaten cu a zaten cu detail nangmah tla na run sim le ding i. Ziang ah ti le Bible ah duh tawk kan ti ko i, in sim kan ti ko i, kan run rel lo mipi tla nak mang bang pang i ti element te kha Bible in fialmi pawl. Si, Bible kan zoh si le, a Bible bung cang cu ka run sim hrih lo ding i, nan um lo theih lo cu Pathian thu hmang i thazaang pek awk, ti nun sim awk, nun zirh awk, Pathian thu sim phuannak kan lai, kan lak i lar bik cu sermon kan ti mai pei cu ti, preaching kha um lo theih lo kha si ding i, cun a pahnihnak ah cun Bible siar kha, public reading kha, Timote sung ta ti. Cun thlacam kha um lo theih lo, cun thangṭhatnak hlasak kha um lo theih lo ah cang ding. Cun tui a tikcu cu a bang aw lo ding nain Bawipa zanriah le baptism ti vek tla kha kan khawmnak hmun i um ding kha a si. I crusade, camping i biakinn thawi hla zet ai in ṭha deuh mi cu mai biakinn sung ti a khen ah khan zum khami pawl kha um tengteng ding si. Ti thlacam kha ka run telh zo maw ti? Thlacam kha. Telh zo. Lo theih lo, thlacam kha. Khami pawl kha si. Peknak. Peknak, si, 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 peknak kha Paul khal khan ti a simmi kha, Bawipa ni nan khon ti vek tete kha si, ka vek tete Paul um lo theih lo mi kha si i, si ti vekin a khami i kan tuah dan ding pawl kha cu a rung ra lai ding kan ti pei cu ti, circumstances an ti i, a ni, a nazi ti vek pawl i yang kha cu asinain kha cu um tengteng ding kha si. Siseh, sile, Sia Thang Thang dan ron sim seh, Sia Salom ron bel le ding i ti aw, i tute i kan simmi khat le khat le view i yang ti pei, a hlawknak le cu ṭheh hnu ah a hlawk lonak kan ti pei cu ti aw kan hman sual theinak veve kha um theimi sung ihsin nan mai ṭhan timi ron beh Sia Zom i simmi le kan ron beh sak thei seh ti aw. Cule kanmah thawn pehtlaihmi example tla nan pek thei le kha mipi hrang khal ah siseh, theihthiam awl sinsin ding ka pei si maw? Tui si element timi kannih cu Pathian kan biak dan ding Pathian in in sim i, cumi ah kan biaknak ah ziang pawl a tel ding a burkhawm kan um tikah ti kha Bible sungah in sim i, cui Bible sung in simmi leng kha kan tuah thei lo timi thawi pehpar aw in example pat ka vun pek duh cu, kawhhran hrekkhat ah khin drama tla khi worship service lai ah khin an tuah, drama an piah. Cu si le khai drama kha Bible sungah kan hmu maw? Bible sung i kan hmuh lo i ruangah Pathian amah biaknak sung i kan telh dingmi in fial lo ruangah kannih cun i kha kha kan duh lo. Asinain normative principle a pomtu pawl cun drama nan piah lo ding tiah Bible sungah langhngan in khamnak a um maw ti an zoh ding i, a um lo. Cule hi drama kan piahmi hin Bible a kalh maw ti an zoh ding i, a kalh lo, Pathian sunlawihnak si kan tuah ti le drama khan telh thotho ding. I cucu kha tui regulative principle timi le normative i a danglam zetnak si. I cumi ahcun i a ṭhatnak ṭhat lonak relmi tampi um zet i si, rel bang tla ka run non sal mi tla um ding nain, tui regulative principle kan timi cun i Pathian central retnak le Pathian ṭihzah upatnak khi a langter zen ka thei. Cumi cun Pathian le minung cu kan kar a hla aw tuk, kan bawng aw lo tuk. Pathian cu a thianghlim i a cungnung i a sang i, cui Pathian cun amah kan biak dan ding in sim lo ahcun kannih minung i sual i a khatmi rundam cu kan si ko nain i tisa nak thawi um laimi pawl i kannih hrangah cun Pathian i in sim mi leng i kanmah te i kan vun hawl ding, kan vun tuah ding ti cu i a cang thiam lo deuh khin a lang i cumi ah i annih khal cun Pathian i lai muril ah kan re cu an ti ko nain normative principle pawl cun a leicen regulative principle hin Pathian a lai mul retnak le sunlawih duhnak khi a tum deuh in a lang. Cumi ah pakhat te i ka vun bet duh hrihmi cu tui normative principle a thlun deuhtu pawl khi cun an hawl deuh tlangpi mi cu ziang si ti le i idea dangdang maw, cui sin kawhhran sung i pumkhatnak maw a hring suaktu ding khi an hawl duh zet i, cuvek ahcun kan khawmnak mi ning lo dingin maw, asilole hi duhdan dangdang kan neihmi kha remkhawm duhnak tla khi a tel ṭheu an zate cu an si lo. Cuvek pawl tete khin pakhat ahcun worship timi khi Pathian nakin minung kan ti thupiter vek maw, punghman i kan tuah keel thimnak ah biakinn kan feh tinten khui thawk khalah sehla lo theih lo um dingmi cu thusimnak um tengteng ding, hlasaknak um tengteng ding, thlacamnak um tengteng ding ti tute i siazawm a relmi pawl khami lawnglawng kan tuah a si ahcun a boring deuh ti fungsan in tuihsan ah i a dangdang tla kan vun thawh ciamco i cumi pawl tete khin Pathian center hnakin minung center tla khi ziangmaw zat a langter maw ti khin i ka ruat i, cule kan rel rero zo bang khin i normative principle kan feh si le kha limit tu um nawn lo khan vun luan vingvo a ol zet ding tiah ka ruat. I cumi te tla cu i ralrin ṭul zet ding i, ziangahtile, khi fimkhur thiam ahcun awm ang tawk zet a sinak tla cu um ding nain, cucu kha limit um nawn lo khan vung feh lan pang kha ol zet ding i, cuvek tete tla cu tui normative principle le a weakness nak ah i ka ret duh. I ziangahtile Bible khi a kalh lo pi ti kan vun ti ding ahcun thil ṭha vek i lang si tampi khi vun bet ding vingvo khi kan hmu vingvo ding i cuvek tete ruangah khin i tlaksamnak ka ti pei cu, cucu pakhat tla cu ka vun bet duhmi sehla. I cu zat in siseh, Solomon run bet leh sehla. Tikah, normative principle a cohlangtu le a practice tu lak khalah khin ah Pathian thu duh zetzet, Pathian thu thei zetzet khin um ve cu te. Cumi ah khin keimai dinhmun cun ah a hrekkhat cu an theih lo ruangah tla cu a tel ding. An theih lo ka vun tinak cu thuṭhimnak ah tui Galati bung 5, cang 1, Khrih in in luatter zo i miluat kan si zo, curuangah fekten ding uhla sal cang sal nawn hlah uh ti kha si cu te. Luat kan si, sal can sal nawn lo ding ti a si tikah tui regulative principle pawl i kan relmi kha ṭawnṭemtu vek i neih tla kha an um a. Cumi cu thukam hlun ah Pathian cutin rak ti, ti ding, ti lo dingmi pawl kha thukam thar ah cun kha a um nawn lo pi khi sal in kan luat zo si aw ti vek zawng in ti. A khatlam zawng kan sim si le a harh dam lomi interpretive ka ti pei cu interpretation kha a cang thei. Cule thukam hlun le thukam thar i pek awknak a bik in worship thu ah tla cun te, a pek awknak hi mi tampi hin kan duh ai kan fiang tuk lo mu tla ka ti ṭheu, keimai theih bantawk ah maw. Cumi si i example te ka vun sim ding i, Pathian biaknak ah hin a tlangpi thu i elawknak a tamnak bik pakhat hi thangṭhatnak hla ah hin a si. Thangṭhatnak hla ah hin a si i, cumi ah hin normative lam i a feh deuh pawl hin tui Salm 33 cang 3 a si si kha, a hnenah hla thar sak uh timi kha, cumi pawl kha sirhsan ta hra tiin, hla thar, thuṭhimnak kum khat sungah hla thar pathum le panga kan zir tengteng a ṭul ti vek rori pawl maw? Cumi pawl, him hla pawl cu khi a rei, khi hlanlai san hla a si. Ti vek tla extreme deuh cun um i ti. Cuti vek hramhram i thil thar tumnak ti vek pawl. Cule kawhhran hrekkhat ah tla cun, thangṭhatnak hla sak tikah khan, pulpit par lawng kha meisa ti eng ti vek tla te, khi ti vekin khin, thil thar kha tui a hmaisa kan rel vek cia in khan, san man kan duh. Cule kan kiangkap i kan uarmi le kan hmuhmi thil an timi kha cawn kan duh ṭheu. Cu vek khi a rung lut vivo ka ti pei cu maw? Cumi, cu vek tete pawl tla khi, keimah bulpak i hiti ka zohnak men ah hi cun, tui ka ti zo vekin a thei tla cu an ning nain mi tampi kanmah Laimi level kan sim a si le khon cu thungaithlak in thukam hlun, thukam thar ti cetco te, hliakhlai ngaingai i zir le cumi par i zir ngahmi par i Pathian thu vek ten kan hmuhmi vek te hruai a kerh ko ai in a lar cin kan hmuhmi khi cawng huham i hruai aw khi a tam sawn maw ka ti keimah cun maw? Cumi in khi thil tampi a harh dam lonak in suahter i hla thu ah tak in kha mi tute a Sia Zom run ti si ko. Sia Zom in paruk a run list cu ti mi tute ah khan paruk a run list i, pakhat ka bet duh lai hrihmi tla cu kan Laimi lak i kan tuah tu tiang ah hin an um lo ka ti lo nain ka theih tuk lomi cu, confessing the faith an ti i, tui Mirang kawhhran pawl ah cun, Nicene Creed tiang, Apostle Creed tiang pawl khi an zumnak khi an rel ṭheu cu ti. Cu vek pawl tla um lo. Ka sim duh sawnmi cu at least paruk pasarih hi Bible i in fial rori mi hi tuah dingmi a um. Nazi 2 tlun khawm hman rei kan ti si kho. Bible in fialmi hman kan tuah cawk lo cu ngai de ti le maw? Cumi ah Bible i fial lo cin vun tuah sawn in, cumi kan tuah sawnnak ruangah khawm caan a sau tuk tin Bible in fialmi hman kan tuah lo sawn timi cu kan ruah le cu a si deuh lo maw cu ka ti te. Thuṭhimnak ah khi special program kan neih caan hman ah, cumi day, cumi night ti vek le khon khi, solo kan ti, duet kan ti, trio kan ti, group song pawl kan ti, caan a tam tuk i sermon hman kha mi 15 lawng te kan khat cu. Bible i warrant, fialnak fumfe, mipi hlasak cu um ko nain solo tek pawl an hmu lem lo ding cu te. Cu vek um lo mi pawl betnak ah khan Bible i fialmi sawn ringring kha kan hnong ṭheu. Cumi kha hiti normative principle kan hman a si le a ṭihnunnak ka ti ding maw, feh peng olnak si. Bible i fial lomi tuahnak ah a fialmi sawn ringring kan tuah ngah lomi kha tampi um thei. Cumi te kha kan ralrin thiam ding ah te, ka vun point out duhmi si seh la. Tuan in rel bantukin si, a bikin normative ka ti pei cu Bible in kham lo ahcun timi feh sual olnak pakhat ve cu American khal ah siseh, kiangkap le thleng awk zet tikah, mipi khan thleng awk zet tikah, ziang si rak lar hrim zo ti le 1960 kiangkap hrawngah seeker sensitive an ti i, zum lo tu hrekkhat khi Pathian an rak ve, an ra duh ko, cu kan sermon le kan khawm um duh dan pawl tla kha ti an rem duh ciamco duhnak kha rong thleng thlang. Cutikah khan kha seeker cu kha hawltu maw, cumi pawl kha an sensitive zet kha kan sim dan te kha sim duhmi cu Bible vek i simmi kha si nawn loin kha a ra ngaitu ding i ngai nuam ding zong vek ah cang. Khalan zong kan rel si le tu, mi tuan i Sia Zom i simmi element pawl lo theih lo Bible an fialmi pawl te hma rem ciamco, adjust ciamco ṭul vek ah cang thlang kan pe cu maw, cu khan kha khi na tuk i khalam kha uar tu kan feh pang a si le Bible in simmi Pathian thu boundary kha a fiang fai nawn lo thei, a rau dia dia thluh thei, khuitawk hmun ah kan ding ni, khuitawk hmun ah kan ding lo timi pawl kha kan theih lo pah thluh thei. Cule khon minung hi kanmah tla kan tipalhnak tla um ve ko nain, kan mai duhnak si le cu Old Testament kan kir sal ko i ti, tuan ah tla zalen duhnak zawn ah cun thukham thar ah cun ti zong kan van ti cun co ko nain, lam le bang e ti paoh van a duh tu hra cun a ṭhian kir sal tu tho ko cu ti, Sam sung ta hrawng kha a sual le sual lo ka ti cuang lo maw, lam le nau ka ti duh sawn kha cu ziang ka ti pei, hla thar sak ding zong ah cun kha ve kan ti ding i, cu ṭhen hnu ah zalen lam rak zong ah cun si le cu thukham thar tan hmang lala ding i, cu ṭhen ah zabeng le hek pawl van ti ah le kha kan duhnak, ka ti duh cu kan duhnak ah cun Old Testament ziang pe dan pawl cu strict tuk kan ti vek ko nain, kanmah duhnak cu Old Testament dan kan van laknak tampi thotho ka ti pei cu maw, kanmah kha kan kilṭhinak zong tla cu um thei ko nain, khami te kha ziang ka ti pei, ka rel duhmi siseh la. Curuang normative ah cun khi ziang ka ti pei, a bikin tu kan US ah tla cun tuan ah malte ka van rel ve ta ding i, experience rori si tiah khan kha rel ta le thiang ko ding ka ruat i, CBNA ah khan OB ka rak ṭuan ve tikah khan kha 2022 ah conference kan nei. Kei kan lak ka phuang ngawt ding i, kan lak pathum ah cun keimah hi ka nem deuh bik ding ka ti pei cu maw, malte cu ka kau deuh tla thu ka ruat ka ti cu ka pomnak a kau deuh ka ti pei cun kan pathum lak hmah. Cu hman in khi ka van, Pathian ka van biak i, meisa ve rong thim thlu, smoke ve, khu ve a vong tel thlang cu. Kha cu ka celh lo ror ko ka ti kha, kha cu khi ziang ka ti pei, Pathian thangṭhat kha a nuam lo, ka ṭeu thlu ka ti pei cu. Khi ziang ka, kan kiangkam nih in influence nei dan kha ve kha cu Bible ah khan kha von hawl seh le um fawn si lo. Kha khan kha mi nun a tung ding maw von ti sehla cu a tung ding cu ka zum lo ror lo, kei cu khami ai cun kiangkap i a tuah tu pawl cun ngaih lo men in kan rel ko ding. Club sung ta khan cawm men ding ka ruat ko. A kha cu ti ngaihnak um lo ka ti ko khi. Si, si. Bible khi ziang ka ti pei, lenglam dang hmun dang ta kha si lo ding ka ruat lo ka ti pei cu khi. Hiti ve kan reason ṭheu. Kan fale night club ah hmun dang in an lam ah biakinn ral lam kha ṭha sawn ti ve khi. Tolerant khi, khiti zong in khi argument kan tuah thlang cu maw. Pathian duhmi, Bible Pathian in fialmi zong si sawn lo in, hiti lam minung lam zong in a ṭha sawn tak ah a sang bikmi hawl lo in secondary ah pahnihnak kan hawl thlang i ka ti pei. Himi ah cun mi a ṭha sawn, ṭha bik hawl ah cun kha. Cudah khan kha, kha ve lam zinak khan kha feh pal sual te timi te kha a tawk ka ron bet ta si. Si, leitlun mi thawi tiah khin Pathian khin kan rel zomi cu si nain Pathian dang bia hlah uh ti lawng si loin, midang pawl i an biak dan vek bia hlah uh ti tla timi um cu ti. Cule cumi ah khan Aaron le Israel mi pawl tla kha cawlem te an tuah tikah khan an biakmi cu Jehovah, Yahweh thotho si. A bang aw, nain an biak dan kha si a duh lo. Curuangah si, kan biak dan kha a thupi tuk i, mitu i na relmi kha leitlun mi in night club i an nom awk ve khan kan biakinn ah kan fale pawl, Pathian fa pawl hi nuam ve seh. A dik, an nom tiang cu a dik, nain an nom dan kha leitlun mi vek kha a si thlang cu. Khami kha kan run keng kha a si i, cumi cu ti vekin normative uar khan sangka an on tikah limit in tuahtu ding kha Bible a si ṭul i, ziang tile kan fim tawk lo kan ti rero cu tikah khan, cu cing, kan limit cing hman in hi kan fuh cuang ngai thei lo tikah cun limit tum lo cia kan si ahcun, si a ol lo zet ding i ti. Himi kha, ina ka vun hawl sal i, David DeBruun timi, amah hi Canadian a si in ka thei i, a cabu ah hin Strength Library, The Pentecostalization of Evangelical Worship ti khin a cabu tawite a run ngan i, ziang tiin Pathian kan biak dan i tuisan ni ah, tui ah a leng i awnmawi pawl te, music style pawl hi kan run keng lut timi pawl khi a run ngan i ṭha zet ka ti i, cumi ah khin tuan ah Sia Richard run ti ve ah seeker sensitive timi kha tampi khi a rung lut tikah ziangtiang a rung thleng ti le khon khi worship timi, Pathian biaknak timi hi zo pawl hrang le ziangmi hrang i kan tuah dingmi a si timi tiang kan hlau. Kan hlau i, tui Sia Richard i a veng bang kan ti kei cu, NCE Elevation kawhhran i an pastor te, Steven Furtick tla khi cu a member pawl hnenah timi cu rundamnak a co zomi nan si ahcun ra khawm ding nan si lo ti a ti cu. An khawm program rori ah maw? If you have been saved, church is not for you a ti. Nannih cu a lengah fen Pathian Thuthangṭha sim hlawm ding nan si. Church timi cu a zum hrih lo pawl hrangah a si ti tiang rori in a ti cu ti. Cun ah worship timi i nature a sinak rori hman kha hlauh a olte, a hlauh rau zo khal an um a. Cumi kha tampi cun kan thei lo men thei, ziangahtile online ah cun pahnih kha a ṭongmi tete lawng kan share tikah ti. Elevation worship a hla zong khalin kan uar zet. Cuti vek a si tikah khin ah theih lo um thei nain theih lo sungah amah a tlawng ṭhehnak zawn ta cun ti kan kainak Southern Seminary ṭheh rori a si ve nain cuti tiang a thleng ve. Cun ah ka bet duhmi cu music hman dan ah tla hin ah kan ralrin a ṭhatnak cu hitin vun ti sehla, music hi, music tama bik cu ka si lo, ka ṭong sual pang thei ti aw. Music hi genre a nei cu tiah music phun khi a um ve cu. Music phun a um i tui biakinn pawl i kan hmanmi pawl khi ca ka siar vek a si le soft rock design ti vek te, khi vek pawl khi tampi khi a hla zong kan Christianize ka ti pei cu, kan Christianize mi si. I pakhat te ka zir ngahmi i malte ka surprise ve mi cu hlan san ah hin biaknak hrang i music, sacred music timi hi a rak um a si hmang. Biaknak in rak hman ṭheu mi maw? Ka sim duh san cu kawhhran thuanthu ah biaknak hrang i an hman ṭheu mi music phun tla khi a rak um a. Asinan tuisun ni ah cumi pawl khi kan maisan rori ah cun hmuh ding um tuk nawn lo. A um nawn lo i a leng i ta khi kan keng lut sawn thlang. Cu kan duh le duh lo khale kan kawhhran cio hla kan hmang thlang ding ka zum. Tampi cun maw? Cumi ah hin tui normative timi kan ralrin a ṭulnak san cu mi tui siar chat tai malte run rel i voi tampi ah kan hlasak khi ṭongfang lyric khi um lo thla in hiti hin datpung maw lo le video maw in zuk sehla voi tampi ah cun hihi Christian pawl biaknak maw a si lo le a leng concert so a si ti hman theih theih lo ding khi khui maw zat kan um ding. Cucu kan Pathian kan biaknak ah a content ah kan biak mi ah a thu zawng in siseh, biak dan zawng khal in siseh, Pathian in biakter duh dan in neih mi timi kha kan hlauh a si lo sawm tiin kei cun ka ti. Cumi cu midang hrangah cun malte a extreme deuh tla a si ding nain a ngaite in a bik in tui ka ti zo vekin elawngnak a tam thei bik mi awnmawi le hla thu ah cun thuanthu a um a, thuanthu a nei i ziang ruangah tuisan ah hin kan ralrin a ṭul, kan hman a si hlah, ralring zet kan hman a ṭul timi kha ka point out duhmi a si. Mi tute Elevation Church ka rel, pahnihnak ah tui Bethel music tla khi ti. Kan uar zet cu keimah khalin ka sak ṭheu, an hla hmuah hmuah cu a si lo. Hla tampi Pathian thu thawi a zik tluakmi khal cu a um nain anmah hla tuahtu a kawhhran zawng le a phuaih si zawng kan zoh a si ahcun an Pathian thu zum dan cu lak tlak lo a si. Cun Jesus Image timi pawl tiah tampi sim ding a um i khiang pawl khal a si le an ratnak khi a harh dam lo. A poimi cu thlarau lam i fimnak a nei lomi in an hla kan sak tikah an thu khal a ṭha ti neih pang olte. Cumi thleidang thiam lo kan si ahcun hiti i tolhnak ding chance kha a tam tuk. Curuangah si kan hmanpi tawp a si khalah khin ṭuanvo neitu in ṭha te i kan kilhim le kan ralrin thiam kha a thupi tuknak kha maw? Cumi cu normative principle hmannak hi si in tolh lanta ol zia timi kha te ka vun sim duhnak va si aw sehla ti aw, ka ṭong sa ve. Pakhat te himi thu tawm pe parok in te kan Laimi kan practice mi ah khan kha solo te khi khui tawk zon ah a vong tlak e nan ruahnak sia ka van ti ti hai ding himi kha congregation hlasak kan te cu singing a cu a tlangpi Bible ah cun congregation singing lo ma si ding deuh bik in a history zong te kan theihnak um pang mi ah cun kan himi cu solo solo ti um cung lem lo te kan mah ruahnak na mah hmuh dan te van bet sak thei ve ma sia zong nang ti han ruahnak ma sia thang thang ar ti mai ka ar. Oh. Solo. Khami hlan ah hmaisa te khi malte vun bet ka duh i, okay. I sawn in, cule sia zom in tuita vun rel sela kha tla rel bet ding tampi um ding i, solo lawng si lo, lam thawi peh paro khal khin i khami zong ah khin vun rel tel ṭha ding tiah ka ruat i. Tui hmaisa i relmi te ka lungkim zet. Bible kan zoh ding i, Bible i kan ṭhumawknak si ruangah, Bible i kan hmuhmi kan hmang ding, kan hmuh lomi cu kan hmang lo ding. Bible ah langhngan in kham lo khalah, ziangahtile Bible hi in hruaitu a si ti kan pom i, cumi zawnte ahcun tui khawvel cawng ti tla hi cu a hleice in Rom bung 12 cang 1 cang 2nak ah hin fiangten in sim cu ti. Kan Falam Bible tui Chin Standard ahcun cang 2nak ah, cule a ṭhami pomtlak le a famkimmi Pathian duhnak nan theihfeng theinak dingah tulai san minung pawl nundan vekin nung loin nan thinlung therternak in thleng aw sawn uh a ti. A tlunah kan zoh le worship si, bulpak i worship a si. Cumi cu bulpak kan nun i Pathian kan worshipnak ihsin a bur i midang thawi kan worshipnak kha i a peh aw cih ringring i, cutawkah cu a tlun kan zoh le Pathian i cohlan tlak biaknak a timi cu ti kha cang 1nak a rel i a tangah khawvel Mirang ahcun, "Do not be conformed to this world," a ti. Hi leilung tlun vek khan um hlah uh ti kha si. Cumi te ah khin hrekkhat in leitlun mi pawl suaisawng kan attract theinak ding hrangah cun anmah vei kan tuah ve ṭul ti khi Spurgeon in a rak duh lo zet i a san lai ah 1800 karlak hrawngah a maw, cumi in rak rel dahmi cu fiangte ka zummi pakhat cia a si ti le tuisan i Pathian kawhhran pawl i leitlun mi pawl influence-nak a neh thei lo zetnak pakhat i ka ruahmi cia a si ti le kawhhran pawl hi anmah riangri kha leitlun vekah an cang sawn. Cumi khi hi kawhhran effective lo zetnak, leitlun i influence a neih mal zetnak si tiah rak rel i, cu tui Rom bung 12 thaw khal khin a mil aw zet ka ti, cucu tla te tla ka vun bet duh i. Solo kha cu ka vun bet le khi amah lawng ka ṭong sau tuk pang ding, vun rel hmai ta sehla, cule vun bet leh ding. Mi cu personal, ngia ka pe, opinion dah tla le, conviction dah tla si ko, mi maw kha cu rong rel hlah ko. Solo thu toih pehpar aw in i ka vun peh cil lo ko pei. Kan sim rero zo vekin Bible sungah Pathian i hmunkhat i zumtu pawl kan biak khawm tik i tel tengteng ding in fialmi pakhat cu a bur i Pathian thangṭhatnak hla sak tlaknak a si. Solo si lo, duet si lo, group song a si lo. I curuangah thazaang ka pek awk duhmi cia a si ti le kan zapi Pathian biak khawmnak program kan neih tikah a bur i Pathian thangṭhatnak hla saknak hi kan uar tlang pei. Ziangahtile Efesa bung 5 cang 18, 19nak ah le Kolosa bung 3 i cang 16nak ah i fiangten in fialmi kan hmu. Ṭha te i kan siar tikah himi sung i kan hmuhmi hi i solo an si lo, duet an si lo, a bur i zapi Pathian thangṭhatnak hla sak tlaknak a si. Curuangah kannih kan kawhhran tla hi i khawm program i kan tuah tikah i ṭum khat ah khin i zapi hlasak tlaknak kan uar ding i, i solo kan telh a si le group song ti vek kan telh lem lo ding i, i duet tek khal kan telh lem lo ding i, i group song um si le solo le duet tek kha an telh lem lo khi a ṭha, ṭum khat ah pakhat hrawng an um le i a tawk ko tiah i thazaang ka pe ṭheu. A caan le cu i ni hleice deuh caan ah cun pahnih i neih caan kan neu ṭheu. I solo um i cuihsin group song tla um ṭheu sinain a tlangpi cun i solo um le a dang an um lem lo. Cuihsin group song um le a dang an um lem lo ṭheu. I ziangah cutin kan tuah ti si le Bible sung in fialmi cu i zapi a bur i Pathian thangṭhatnak hla sak tlaknak a si ruangah kha kha i thupi kan ret ruangah a si. I ka cuti kan vun ti tikah khin solo le cuihsin duet le group song ti vek pawl kha kan telh lo lellel ding i, cuihsin kan telh tikah a sual ti kha kan sim duhmi si lo. I kannih khal i kan telh ṭheu tiah ka lo sim zo kha. Asinain rel duhmi cia a si ti le kha vek pawl hnakin Bible in fialmi rori a bur i Pathian thangṭhatnak hla sak khawmnak kha kan uar sawn pei ti kha ka sim duhmi si. Ngaingai cun Laimi kawhhran lak lai cun i Pathian biak khawmnak ah solo, duet maw, group song tek maw a tel lo cun Pathian biak khawmnak famkim lo i a ruattu kan um men ding ka zum. A hleice in crusade camping maw program kan neih lai cun i kha vek um lo khi cun kan crusade camping tek khi i a famkim lo, Pathian kan biak khawmnak a kim lo vek kan ruat. I Bible ṭha te kan siar tikah i kha vek pawl um lo khalah a bur i zapi Pathian thangṭhatnak hla sak khawmnak a um si ahcun kan worship kha kim tuk zo. Kha pawl an tel lo kha a poi lo. Ngai cun solo, duet tek pawl um i a bur i Pathian thangṭhat khawmnak a um lo ahcun kha sawn lawngah a si, kan biak khawmnak i a famkim lo sawn ti kha i kan theih tlang ding ah ka duh. I zapi a bur i Pathian biak khawmnak kan uar ding. Khat lamah solo kan vun uar tikah khin lehlam ah cun i performance vek, i cangvaihnak pakhat maw, asilole larawknak pakhat maw, asilole entertainment timi phiophiawknak pakhat vek hrawng tla i maw khi a cang pang thei. Cuvek tete tla cu kan ralrin tiah ka duh zet. Cuti ti ruangah i solo le cuihsin i duet tek pawl kha vek thluh an si tinak si lo. Ngaingai cun Pathian ṭihzahtu le i Pathian i duhtu cuihsin aw khal ṭha zetin thangṭhatnak hla an sak tikah, i group song tla an sak tikah khin an hlasakmi le a san a ṭha Bible thu maw si cun kei tla khi i thazaang ka ngah thei zet, i ka hlawk i pi thei zet. Asinain cuti kan ti ruah kanmah lam i kan hlawk, i kanmah lam i a ṭha kan timi ringawt hnak khan Bible in fialmi kan tuah ding kha i khikhi i a thupi sawn, i a poimawh hmasa sawn ti kha i ka lo sawm duh, thazaang ka lo pe duh. Sia Zong, Sia Zong nang te tawiten ruahnak um pang ma? I thu tha. Si a run sim kha ka pommi si, kawhhran a bur hnen i cakuatmi kawhhran hnen ah Kolosa siseh, cun Efesa ah siseh, ti pakhat le pakhat hnen ah khati hla sak aw ton uh timi kha a si tikah pakhat le pakhat hnen ah vun ti tikah solo in mipi hnen ah ti zong i la thei tla cun um cun, ti vekin, kha vek i special laksawng ah ti vek maw cun si, cun Paul in nan rat tlang le Salm pakhat kha rak keng uh ti vek deuh te nei ciar uh ti vek tete kha an lak ko. Nan ti vekin Pathian biak khawmnak ah cun si, mipi bur a poi sawnmi cu ti vekin solo kha sual ti lam ai in solo um lo le rau le sual le kim lo le si, si, si. Element ah a cang ti. Oh, kha vek kan ruah kha poi. Kha si, kan siapa solo kha element si lo, si kha cia kha si. Oh, siapa kan khawm boring lo le kim lo e. Kim lo, si ka thei phan ni kha ka cang kha. Si, si, si. Crusade khalah solo um lo le. Kha vek. Pakhat lawng um hman khi a rau tuk an ti maw? Pakhat lawng um kha ti vekin phio phi. Me kha a vung cang i ti vekin. Kha vek kha, kha tuk ka sin step dang kan feh theimi ziang si ti le cu. Khami solo kha khi special tuk a high tuk a kan ret thlang tikah, kan khi kanmah lakah khin khi anih tla chiah ve uh ti vek maw? Le amah lawnglawng nan thiah ti vek khi kha vek khi um vivo thei. Kha vek khin a feh vivo thei tikah khan mitu ti vekin youngster seeker sensitive a vun kir sal sela. Kan worship i a thupi bik kha Pathian, kan audience kha kan dung i kawhhran thu ah kan rel ah khan kan rel zo bang ti. Pathian a si tengteng ṭul, a pahnihnak ah zumtu. Zumtu hmanah kei cu ka vun ṭhen bet. Pathian thu uluk lem lo, Pathian thu buaipi zumtu i duhdan kha Pathian i duhdan thawn nai ding ruangah maw? Ya, Pathian kan focus a si ahcun zumtu lak hmanah khan Bible buaipitu pawl i duhdan kha a rak nai bik ringring ding. Cuah khan cumi kha si. Cun a pathumnak ah khan zumtu fangfang, neta bik ah cun zumlotu kha kan focus ding si. Tu cu a linglet in zumlotu kha kan focus tikah cun ti vekin khawm cu zumtu tong khawm awk a si i mitu i mi rel vekin nan i zumtu pawl ra khawm lo ti vek kha cu, kawhhran umtu dan le khawm umtu dan hrimhrim kha thei lo vek kha si i ti vek kha. Solo khal kha. Evangelism Bible in zirh thaw khalin a kal aw ti. Bible ah cun va feh uh ti kha si. Si, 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 si. Khawm kha cu tong khawm aw, ra khawm ti maw, zumtu pawl tho tho kha si cu. Si, cu, cu. Si, cu le kan solo. Lo be ti na. An relmi pawl tlunah khan vun bet duhmi cu mi a cawmdawl thei. Amah lawngte ah solo kan element pahnih viak tel ringring ding ve kan pek awk tikah ziang a cang ti le kan pek awk tikah hlasak thei deuh kha kan pek aw ṭheu. Hlasak ding kha hla thar thar khan hawl ringring ve thlang. Pathian thangṭhatnak ah a si tiin thazaang ngahmi hla hlun kha a si kha le, a sak mai ti kha si tuk lo in a tlangpi thu in hlasuak thar thar an hawl. Hlasuak thar sa ding an theih lo a si le, khai kawhhran i kan hman lomi ṭong dang i hla tiang kha kan va sak. Cumi cu thuṭhimnak ah kan rak theih ciami ṭong si a poi lo ve. Asinain kan mipi theih lem lomi a vung si le phei tla cun horizontal aspect kan ti pei cu maw? Mipi lam i rak thazaang ngahnak ding ve kha a um nawn lo ah a cang. Cumi kha solo element ve kan hman i a ṭihnung umnak si. Semsem damdam i kan pek awk i hlasak dah, hlami sa tu lo kha pek ve sina kan pek a si kha le hla thei an si lo cu. Hla thei an si lo i an stress ciamco, ziang so ka sa ding tiin khawm hman nuam lo rel ko ve a um tla an um thei. Hata tla cang thei tio. Hata tla cang thei a. Accident um lo. Yang thazaang rak ngah lam ai in a i ṭheh lo li sila ti zong tla a um thei maw? A hnihnak ah ka rak hmuh dahmi cu a bikin a mino deuh lam lakah a tammi cu hla an sak ding i an seherh bikmi cu a hnuai video rak zaihtu ding khi si. Video record ding hrang i sak khi an bang. Cumi cu mi thinlung cu ka theih thlu lo tikah khin a sia zong tong ka va ruat pang thei ti ralrin a ṭha i. Khawm ngan bang in hman thleng man ke maw tiah online ah a thleng zo. A caption ah cun Pathian sunlawinak hrangah ti vek hrawnghrang cu ti khi Pathian khi hoi in ngan ṭheu ko nain a Pathian thangṭhat duh ngai kan si maw timi khi cu ka question caan khi a um ṭheu. Cumi cu nan rak hmu dah ve maw cu ka thei lo te. Cumi pahnih te khi element vek kan nei i lo thei lo pek aw kan tumnak khi si i a hlawkpi lo lam zong thil suak theimi te te ka run highlight duhmi sehla. Pathian biak i reverence ti upatnak maw ti tlepli umnak kha a hlon hlo pang thei si si ti aw ven. Himi pakhat ka vun bet duak ding i kan relmi pawl vun khaikhawm phah in tuih solo kan timi a sual si lo, amah lawngte Bible i worship sung i kan telh tengteng ding i in fialmi a si lo. In fialmi cu zapi hlasak kha um tengteng ding kha cu um lo thei lo si. Amah lawngte khai zapi hlasak tangah khan solo khal hi thangṭhatnak ve si i ti kan telh kha a poi lo nain amah lawngte zapi hlasak thawi bang rep tlukin maw kan telh lo tikah worship kim lo vek maw kan ruah tikah khimi te khi cu Bible ruahdan thawn a peng aw. Ziangahtile thangṭhatnak hla i a tumtah rengreng khal khi thazaang pek awknak lam si loin Pathian thangṭhatnak kha si. Solo tui thangṭhatnak kan ti cu ti i thazaang peknak khal cu a tel ko nain cu hna khi hmaisa thangṭhatnak a si. A hleice in thazaang pek awknak le forhfial awknak cu Pathian thusimnak si. Cumi te tla khi i khi iang si theidang thiam phah in i kan ruah tla cu a ṭul tiah ka ruat. A pahnihnak ah cu thawi pehpar aw in ka helhkam mi tel cu laam hi si. Cumi a malte keimah ka vun rel ding i rualpi tla in run bet uhla. Tui kan kawhhran khalah hin i a ngaitu tla an um ding i mino pawl lak khalah kan sim aw phah phah i, i cule midang hnen khalah i ka sim phah phah i Bible sungah laam thu kan hmu. Thuthlung hlun khalah i tamzet kan hmu i cumi ahcun zapi in Pathian kan thangṭhat i kan sak i cutawkah hla kan sak i kan za kan beng i kan kut kan rak thlir i kan dinhmun ah kan rak laam a si le kha kha i za ah za in ka pommi si. Bible in kut le ke thawn Pathian thangṭhat uh in ti khal khimi thawkin i a mil aw in ka thei. Zapi Pathian kan thangṭhatnak ah thazaang kan ngah i kan kut kan beng i cule i kan kut kan hawi maw, asilole kan ruang kan cang maw, keimah cu ka laam dah lo maw? Nan kha ve i kan tuah si khale Bible thawn i a mil aw Pathian thangṭhatnak si. Asinain Bible thawi a mil aw lo i ka zummi cu element a si lomi, Bible in fial lomi cu laam hrimhrim a tattat tuah i caan tattat i laam program tuah kha khi cu Bible ah in fial lo i cuna kei cu khi cu worship ah cun i telh lo dingin ka ruat ka ti pei cu maw? I ziangahtile regulative principle kha ka pom tikah i ngaingai tla cun hrekkhat hmailam i kha vek i laam pawl cu kut le ke thawn Pathian kan thangṭhat ti ngaingai cun zapi hlasak ah le kha hlasak an paih lem lo cu mino hrekkhat maw nu le pa maw an si khale a khami caan an neih caan lawng i hmailam i kut le ke va vai thangṭhat ti tla cu hmaisa i kan rel zo bangin Pathian kan biak tikah hin Pathian in kan biak dan lungput khal a zo i, i cuvek pawl tete thaw in a mil lo zet khin ka hmu i cuvek tete tla kha Laimi lakah a tam zet te khan kan thleidang thiam lo zet khin ka ruat i laam a sual si lo. Amah lawngte tui caan hleice tui action song caan te khi caan kan thiah awk i kan laam tek pawl khi cu Bible thaw a hla den ka hmu ti kha ka ruah dan ka vun rel rualpi midang pawl te. Midang an rel hlan ah si in rak ngaitu tla theihthiam theinak ding kan thu relmi thulu thawn kha khuitawk zawn ah a tla ti kan theihthiamnak ding ah tio tu regulative timi normative timi kha kan rel tlang rero si tiah kan kha tahṭhim ah tu laam a run relmi pawl tla kha so tlangpi thu cun normative ah kha ra tla thlang maw Bible in kham lo si ahcun ti himi zong ahcun himi in Pathian sunlawinak suahter maw timi kha cu khai kawhhran i a hruaitu i ṭuanvo neitu par a tla ṭhum ding i cumi ah hitawk sungah Sia Thang Thang cun kei cun ka kawhhran ahcun cang kha cun ka sim rero himi cun tin ka ruat lo timi kha rak ngaitu pawl in theihthiam theinak ding maw? Himi kha cu ziang ka ti pei, normative pawl i pommi si, Christian liberty, Christian ah zalennak kan nei, himi zalennak cu ti ruah an tawk a hmang sual tum si cuang lo nain, himi khan Pathian thangṭhat ding ti kha ziang ka ti pei, a hmu an program an tuahmi kha a run relmi kha si. Asinain kei cun himi ah cun element khal a tel lo tikah cun cule khan cumi ah khan kha pahnih kha a run danglamter i tio. Thangṭhat hla kan sak khawm i kan na Pathian kan biak i kan za kan beng maw, kan thir bang cu ka poi lo lo ti amah lawngte cu cin fel fel ma zir ciamco ta fawn mi hmai hmai mi hi entertainment phio phio vek pungsa khi kha vek kha a run rel duhmi si te kha ka run bet ta maw kha. Siseh midang tla nan hmuh dan tio. Cucu kia ka van lo sut hai ding i, sile khuan element pakhat vekin a ret i lam kha si lo in a, zapi thangṭhatnak hla sa tla ngah ka ti pei cu te. Zabeng le ti cumi ai luan deuh i, khir vauh vauh tla an um cu te, ke sit vauh vauh maw? David tla lam ko, a khir ko si si, ti kha mi tui Cherchat un ti vekin tukam tlunah vun kir sal dawk i David kha vun sirhsan in a, cumi tla kha a um thotho si khawh. Cu viak te iang tin kan ruat ke. Ka run lo bet sak ta ding, hrekkhat tla cun kha hmalam vek an va hual phah deuh vek kha. Hi umnak hmun hel phah deuh ka vek te khami. A hla hruaitu lala tla kan ti mai ke cu maw? Worship order thawn si thang thang ka ring ta thawn ding ti si an run hmuh dan khami te kha si kha kha. Siasalomi lam thu in suhmi thawi pehpar hawh in si. Cu si le tui lam zir i kut hawih dan, ke hawih dan khal i bangrep ten tuih hmai lamah mawi zet i action song i va piah cu Bible in fialmi si lo i a ṭul lo i kan tuah ding a si lo tiah kan ti. Cu si le mai dinhmun i zapi Pathian kan thangṭhat caan i rak lam te a sual maw kha kha te iang tin so si timi thawi thawi pehpar aw in i a pakhatnak ah rel nawn sal ka duhmi ciang si ti le Bible sungah a leice in kawhhran ah zumtu pawl a bur i Pathian thangṭhatnak kan neih tikah um tengteng ding i in fialmi cu zapi a bur i Pathian thangṭhatnak hla sak lawng a si. Lam a tel lo ti kha i kan hminsin dingah ka duh. Asinain cuti kan ti ruangah i kan dinhmun i za kan beng i cuihsin kan lam kan kutke kan hawih kha a sual tinak si lo. I rel zo vekin Pathian thangṭhatnak ah hla kan sak i cutin cucu hla kan sakmi kha i kanmah taksa khal in i kan nunnak ah Pathian Thlarau Thianghlim hna a ṭuan si ahcun i kan taksa cangvaihnak khal kha rak thlun cih ṭheu. I cumi zawnte ahcun i ralrin i ṭul zet pakhat i ka ruahmi cu a si ti le Thuthlung Thar ṭhate i kan zoh tikah khin i khuitawk hmanh ah lam ding i in fial thu kan hmu lo i, cule a pahnihnak ah Thuthlung Thar i Pathian biakkhawmnak i lam tek pawl kha Pathian biakkhawmnak i kan zohṭhim ding i in tarlak sakmi khal i pakhat hmanh hmuhmi kan nei lo. I cunak cun John bung 4 lam tek tla kan siar tikah Pathian kan biakkhawmnak i Pathian kan biak dan ding i kan uar ding i in simmi cu thlarau le i thutak i amah biak ding kha si. Taksa cangvaihnak lam khi iang si ti luih lonak lam pang kha i Bible i a thupittermi a si lo. Hrekkhat cun i khavek i taksa cangvaihnak neih lo cun Pathian thangṭhat ngaingai lo, Thlarau Thianghlim a cangvai lo te ka ruat tlan um ding nain i Bible thaw cun khi cu a hlau zet. Cule a leice in tuihsan i biakinn sung i hla sak lai i lam hla khal i cem thiam lo tek pawl i khivek pawl tla cu Bible thawn an mil lo. Iang ruah ti le Bible sungah khin i Pathian biakkhawmnak sa a tel tengteng ding in simmi tampi um i hla lawng si lo, thlacam lawng khal si lo, Pathian Thuthang ṭha simawknak tla khi poimaw zet in sim i siarnak le simawknak i cuvek pawl hnakin i khavek lam le khavek hlasak nak hlir i khati lamnak i caan hman tla hrekkhat an thupiter vek khin a lang i curuangah khin kan ralrin kan fimkhur a ṭul deuh. Cuih tlunah i khimi pawl tete khi i kan Pathian kan biakkhawmnak khin hnaihnok suah tla an cang sawn thei. Ziangahtile kan umhmun te ahcun si ko, kanmah bulpak in Pathian Thlarau Thianghlim hna a ṭuan i cutin i kan taksa cangvai kan rak lam Pathian kan thangṭhat tikah khin kan kiang le kap pawl tla kan rak hnaihnok pang thei Pathian an biakkhawmnak ah. I asilole kanmah tla kha i midang khan Pathian an focus ding can ai ah kanmah lam lawnglawng tla kha i in rak thlir in zoh pang thei. Cutikah midang hrangah hnaihnok a tla kan cang pang thei. Korin cakuat 1 bung 14 i a cemnetnak lam i kan hmuh vekin Pathian biakkhawmnak kan tuah tikah khin i orderly in tuah ding kan si. Cuih tlunah Paul in i an lak i ṭong hriat lo i thlarau laksawng a rak cotu tiang an um hmanah khan i pakhat a ṭong ta ding i cuih a ṭong ṭheh hnuah a dang in ṭong seh tiah Paul Pathian biakkhawmnak ah khat le khat hnai hnawk aw ding. Cule Pathian kan biakkhawmnak khi i umza nei lem lo vek i kha vek i a um ding kha Bible i in simmi si lo. Curuangah i mai umhmun i zapi hlasaknak i rak lam khal kha i kawhhran sungah khin ralrin ṭulmi um i a dik lomi khal a um i tinak a si cu. I cumi te ahcun Pathian Thlarau in i fimnak in pe aw seh la ti. Ka vun non duak sal ta ding i lam tengteng ding ti kha i Bible i in fialmi si lo, i a um lo ti te kha kan hminsin pei. Bible principle thawk khami ta thawn in timvan lo let sela. Na lam dan in tahṭhimnak ah midang hrate thazaang pe edify ma mi a tung ding maw ti kan ta mi lo hmuh tikah. Culo le nangmah kha lo focus tluk mi hnai hnawk tawn a cang paoh na lam tuknak in tahṭhimnak kan thei awk ko cu ti kha kan lak tin va ti kual ko seh. Mi thlang hram hman nuam lo ding khop tiang kha distraction a cang. Pahnihnak Korin 14 ta vek thotho si le cu orderly ti tio. Khami order khawm lai mi ti nuam lo ding khop mi hnai hnawk tu na si ahcun na violate za khami Korin sung ta ka ti pe cu maw. Cua khan kha mi tung na lam dan kha se mi tung ding tu si maw principle dong. Pahnihnak ah cu nang khawm na ti nuam lo ding khop tiang tiang si maw. Tahṭhimnak pulpit va hel maw khi ti. Zaw kan khawm lai nau hak i hmalam a fim kan rem la cu ti. Cua khan na lam dan khalin te kha mipi zaram purpi Pathian an thangṭhatnak ah hnai hnawk maw. Straight hnuah na lam dan Pathian sunlawi ah cu nangmah tahṭhimnak lam thiam tuk mang ta si khi nangmah mi uar tuk in kan na ti ca tla si thei ka pe cu maw. Cua khan kha himi thu principle pahnih then tiah Korin bung 1 cang 14 ta sung ta thawn kha Pathian tin express na langter dan ah, Pathian thangṭhat na langter dan ah tung ding tu si maw, pahnihnak ah mi hnai hnawk tu si maw, order te um maw timi te pahnih hmang kha Korin let ta ka lo ngoi. Vun lo bet sakin, himi kan relmi hi emotion timi hi kan hnong verver tinak si lo. Emotion timi hi minung i kan neihmi si i kan Bawipa Jesuh Khrih khal i neihmi si. Mah lawngte emotion timi ah healthy emotion ka ti pei cu maw? Cumi le Mirang cun emotionalism timi a um i Pathian thu i kan nunnak in neh ruang i a rung suakmi emotion kha um theimi si. Sian Pathian thu ruang a rung suakmi emotion a si ahcun mi tute i Bible cang Korin 14 lam i ti vekin kan Pathian cu buainak le hnahnawhnak Pathian a si lo ti si cu. Pathian thu ruang a rung suakmi emotion cun buainak le hnahnawhnak a suahter lo ding. Asinan kan buaipimi sawn cu emotionalism timi khai emotion um ding hrimhrim i tuah awknak kha, cumi kha kan hnonmi si ti kha te. Simfiang nang kha ka duh i si lo le emotion um paohpaoh hi hnong thlu sei uk vek ding ah tlan neih pang ding i. Si. Cumi thawng pakhat thawng peh parok in emotion um ding khalin kha kiangkap thil kha kan tuah ciamco nak si tahṭhimnak ka tuah ni ka rel zam. Cumi ding hrangah meikhu vek maw thla kan kap ciamco ve ti um na meisa thin vek maw khami kha khansa chiat um ding kha khi yang ka pei. Kan ser cop. Tung na Pathian ṭhatnak thawtnak sung si ra suak mi si sawn lovin a leng lam si um sawn seh ti minung i kan tuah cop ka ti pei cu maw. Cunah kha si khami zong tuah kan rel zo vekin normative lo kha kan rel, se deuh lam kan rel ro kan kha sual thil kan ro ti tahṭhimnak ah Laimi a tlangpi tla cun a va sual kho lo nan tu Christmas te veng maw kum thar ni kan khawm te tla Pathian sunlawinak ni kan khawm kan tuah cun kha vek pawl tla kha yang ka ti pei normative sung va telmi si an sual thluh cuang lo ka pei cu maw mi nun tung ding pha tha kan zumtu pawl kan i cu kum thar ah kan i hman hmaisa bik cu Pathian biaknak kan hmang a si tinak pawl kha a si kan hmang. Mi hrekkhat in cu an hmang yang ka pei regulate pawl tla cu hmang tla cu um ko ding nain himi zaw ca ṭhatnak zaw kha ti zaw kha kan hman thei tho ka pei cu maw. Khami te ko bet se zom mi tu kha ṭong duh phat te na nei ta vek maw ta. Oh. Emotion kha ti sia Salom tla kha kha Kentucky kan khawm lai ah si za beng mit sing ka hmu ṭheu i sia Thang Thang tla kha kut a si nain a tlun a tau i a khansa chiat tete kha ka hmu ṭheu si. Emotion do lo ka ti ai maw? Cu, cu. Sia Thang in khansa chiat na van rel i a zuk zuk lo hmu lo ve ding maw? Oh, si, si. Curuangah si Pathian thu le hla cun hi kan feel thei si mit sing te khalin maw cang cang lo kha. Cun le minung kan mai minung sinak ah kan cang hrimhrim tiak tla hi kan um cu. Kan thusim khalah cang deuh kan um i cuvek khi a um i ti vekin emotion kha kan hlan lo. Amah lawngte kan emotion in mawngtu ding kha Pathian thu le hla sisehla ti hla kan ti khal kha ti vekin hla paohpaoh siang Pathian thu thawi mil ziangah Christian cu Christian kan si kha Pathian thu ruangah si mai ti aw. Pathian thu ruang Christian kan si ruangah cun zumtu kan si kha zumnak ruangah kan si, zumnak i nung ding si. Zumnak timi cu Ṭhumawknak kha si, ṭhumawknak cu Bible kha si. Pathian a phuan awk zat lawng kha amah kan thei cun. Cun pakhat te ka run bet duhmi cu ti vekin mitu nan run relmi pawl kha ṭha ka ti zet i, tu i zir cop ti vek ti, tu i David khal a zir cop lo, Miriam khal a zir cop lo, tu cun zir cop i pasal fate pawl inn lamah hrekkhat tla cu nau um dah lo, pasal pawl tla cu an buai phah celcel ti vek ti, cun ti vekin nazi minute 5 hrangah nazi tam tuk an pe kha, kha a poi tukmi cu ti vekin Pathian hrang i pe aw tuk, caan pe tuk ah an ruat i Bible study vek le an paih lo, thlacam le an paih lo, pasal upat lam le ti Pathian thu i simmi pawl thulunnak lamah le khi kan um lo, Pathian biaknak taktak um lo nain khami a show ding hrangah cun caan kan pek i cui caan kan pekmi kha ti vekin thlarau lam i caan pe tuk vek ah khan kan vun ruat tuk i hrekkhat cun pasal nih lungkim lo si le Satan ti ruat maw kha vek tiang khin khi kan vun feh vivo i cun pakhat te cu thlacam lala hman kha mitu an run rel, orderliness ti khi, ti tleptli te Pathian biak khawm ding kha a si i kan mai hrangah Pathian kan bia lo. Pakhatnak ah Pathian, cun pahnihnak ah kan zumtupi pawl ti rem ṭhat ding, bawm ding, tung ding ding, kan mai hrang lawng i Pathian bia kan si lo i. Cutikah thlacam tla khi a bur i thlacam hi kan hmang zet i, kannih khal kan hmang ko i, nain ka duh thusam bik cu si lo, nain khi orderliness um lo khop cu kan si lo tu tiang cu, nain ti khi hotu amen tuahtu ding kha cu hruaitu kha kan nei. Cui hruaitu khan ziangvek ziangvek kan cam ding kha in run kaih lai, keimah nih amen ka tuah ding ti si ṭha. Asinain a poi ṭheumi cu thla kan cam tikah hrekkhat cu an au ring tuk i ti ziang kan cam ding khal kan thei nawn lo. Nauhak tla cu khi, nauhak nei tla cu an ṭap tla an ṭap pha, an au ring tuk ruangah thinphang, hnalung yoga nei hrangah tla cun rem um lo. Kha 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 ti vekin kanmah le Pathian lak ti kha si cu. Pathian biak khawm kan si cu. Duh le mah te inn i thla cam ah cun au khal he poi hlah. Zohman um lo, hramlak ah maw, maw khan te ah maw. San Pathian biak khawm ah khan au kiau ciamco ti vek tla kha ti vekin i si mah cun kha vek kan do tikah thlarau mi lo ti vek tla ruah awk ol te. Ti vek tuzan kan relmi pawl solo thu, crusade camping ah solo tu hruai lo ngah lo vek i kan ruahmi tete khi kan Laimi in kan ṭhathnempi zet ve e, solo saktu pawl i an hla thu ruangah maw, an aw ngai nuam ruangah cumi khan mipi kha a hip i thuthangṭha simtu i simmi tla an ei phah, an thleng awk phah, a hmanrua an si. Asinan lo theih lo timi te kha si tuzan i kan run timi kha in theihthiam sak dingah mipi pawl. Cuvek thotho in thlacam thu khalah khan a bur i thlacam kan domi si lo nain thla kan cam tikah khan mipi a tuah ṭha maw, kiangkhap thlacamtu te khi kan zirh ngah ṭha maw? A caan ah cun minung pakhat felfai zat i inn lam i sermon kan timlam vekin, ti aw lo le, solo kan rel le, solo hrang i kan timlam vekin, i thlacam tla hi minung pakhat hin timlam in, ti aw, ti ṭhep ṭhep in, a duh le hmai lamah tla ngan in, sermon i note kan ken vekin a thlacam ding note tla, outline te tla keng in thla run cam sehla. Ti cui a thlacam mi ring in, a thlacam mi khan in hruai ding i, thlacam dan tla in zirh phah ding i, ziang tluk ṭhahnem ding ti. Tu cu si lo in voikhat voihnih cu ti vekin kha kan thlacam lala khal kha Pathian sunlawinak a pek lo lawng si loin zumtu pawl hnaihnoknak le khi thlacam thei lo ko in a tuah caan tla a um. Ti vek tete kha ti. Bet duhmi. Si kan rel, na rel phah thleng ka rawn khaikhawm ding i, cule midang tla nan bet ding, nan rawn bet leh ding i ti khaikhawmnak ah. Sin rak ngaitu pawl hrangah kan relmi kha a rei phah thlang i, a bikin tawi ding kha rawn simfiangnak kan nei ta ding i, a tlangpi in regulative kan timi cu Bible Pathian i in simmi lawng kha kan hmang ding timi kha a tawi zawng ka ti pei cu maw, kan kha tlangpi si, cumi saw ziangmi pawl a tel timi cu tawite siar zawng in tla sim zo, cule hmaikar khalah cipciar a run sim leh ding maw. Khat lehlam pawl normative tu a si le cu Bible in kham lomi a si ahcun Pathian sunlawinak ding a si ahcun kan hmang thei timi pawl kha tlangpi kha khami pahnih danglamnak kha si. Cumi ahcun tuan sim zo ve khalam pawl ahcun Khristian zalennak khan hmang, cule khan mi a tun ding si ahcun ti si. Khalam pawl si le cu Pathian cu a thianghlim a si, amai duhdan kan pan ding a si timi kha a bik kha si. Cumi thawn pehpar awk in mitu siar salomi relmi pakhat ka von bet duh, ka hnak i dauh tuk lo ma me kha si khimi, kan khuapa na ti ta kha zosuan hmin ka von hngilh a. Austrian first hi khami zum khawm kha zum lo tu hrang ti cu a dik in dik thei lo, ziangah tile Pathian kan biak ti cu Pathian a mipi pawl, a runmi pawl kha amah thawn hmun khat i um tlang ding lamzin a onsak mi si cu maw? Cunakin kha a runmi, a covenant community, a thukamnak a tlenmi minung pawl lawng biak ding sawn lam si cu maw? Cumi pawl kha kan va sim leh sawn ding mi kha si cu. Cunakin kha a opposite si ka ti pei cu. Curuangah khan kha si, a si le hitin thusuhnak um ve thei mi cu, a si a zuk khai zum lo tu pawl biaknak Pathian a sang ding maw? Israel san lai te amah mi pawl lawng si biak. Cunakin khan khai tawk ah regulative pawl cun khai Pathian cu amai duh dan biak ding a si timi kha an thupiter i, cuah khan Bible in fialmi kha, cule khan Bible hi a duh tawk, kan nitinnak a duh tawk bantuk, a tlamtling bantukin Pathian kan biaknak khal ah tlamtling ti kha si. A thuanthu zong cu siasal tawite a ron simi, cumi cu Reformation ihsin ra suak tlangpi kha si, ziangah tile Roman Catholic kha cu a kiangkap ta kha Pathian biaknak telhmi tampi um, zuk zong si, phunphun drama zong kha um, cumi sin kha ziang ka ti pei, Bible in fial lomi cu tiin ta ning kha regulative tu kha ra cu, khat lam pawl si le Luther te khan tla uar um zat na khami zah cu ni kha malte ta khi lam a ron keng phah ta thaw lai i normative tu kha a fehpi ka ti pei cu maw? Cumi ah khan kha a ṭhat le ṭhat lonak cu tampi kan rel na i, cumi sung sin hleice zet i kan simi cu khat tu i ṭhatnak mi cu fehsualnak cu tampi mi kil ka ti pei cu maw? Regulative tu cun kha ziangah tile Bible fialmi vek kan ti. Khat lam ah zong ah cun CA mi a tuntinnak zong a ṭhatnak tam ve ṭhiamṭhiam khal in sin, a bikin kawhhran hruaitu pastor, field le diakon nih Pathian thu i tlamtling tawk lo ahcun fehsual olnak mi lamzinpi pakhat ve a si. Cumi kha pahnihnak ah cun cumi ah kha aa neihchiatnak a rung feh thei ci cu, cu ṭhen hnu ah entertainment kan ti tu tuan i kan relmi hmuahhmuah tlang tampi pawl i khimi phiuh biakkhawmnak tla kha kiangkap kan cawn tuk duh tuknak ah khan kha ziang ka ti pei le kan fale maw le mi kan suaisawng duh tuknak khan kha lenglam thawn danglamnak um lomi ah kha can olte. Site regulative tu si tla le kha ziang ti pei Bible vek kan ti ko nain khatlam zong a si le cu tongpa ciat tuk na kan ciat ti aw sual thei ka ti pei cu maw? Khi Bible sung i in fialmi tla kha, direct in fial lo hna implication ka ti pei cu maw? Hiti zong khal in simmi tla kha kan kham awk ngah sual pang ve thei ka ti pei cu. Culah khan kha himi pahnih ah khan kha fimnak kan ṭul veve zet timi te kha ka ron bet ta sisehla, cule khan tuan i kan relmi pawl khal ah siseh, tuan i ti zawk in lungkimpi thluh ṭul lo i, kannih kan tumtah ringringmi cu kan zumtupi kan Laimi pawl kha biblical thinking khuaruahnak nei seh timi kha si. Tu kan simmi pawl hmuahhmuah khal siseh, na rak theih dah lomi thu tla seh, cumi thawn hmangin, oh, vekin thil um thei maw si timi Bible vekin thuruah thiam ning lo tuahter tum kan tumtah ringmi pakhat kha ka ron bet ta duh i, midang tla tiah tawi seh, kan relmi sung ihsin pahnih khat te vun ti fiang duhmi um pang seh maw? Pakhat te keimah ka vun bet ding i, tui regulative Bible i in simmi lawng kan tuah ding kan ti tikah i hrekkhat extreme dan ubi cumi zawn ah khin i ṭhimnak ah Bible sungah tui guitar maw, asilole bass maw, i keyboard maw tek pawl, drum maw tek pawl kan tummi Bible i um lo ruangah kan hman ding si lo ti a hmang lo na um i, khami zawn ah cun tui rualpi pawl thawn kan bang aw ding tiah ka zum i, khi khi cu i element si loin circumstance a si i, Pathian thangṭhatnak hla a tel tengteng ding, cumi hla kha ziangtin kan sak ding? Piano thawn kan sak ah maw Pathian a sunglawi, kawhhran Pathian kan biaknak a nuam deuh i maw, drum le cuihsin guitar le bass pawl kan vun tum tikah ti kha cu i a element pi thangṭhatnak hla kan sak dan ah khan a ṭhum aw i, cumi te tla khi i kan thleidan thiam ding a ka duh. Asinain tuisan i kawhhran tampi cun kha element hla hnak khan a drum le a keyboard le khi a bass le thil dangdang khi an thupitter tikah khavek pawl tete khi kannih kha Bible ah drum um lo, kan hmang lo ding te khi ruahnak kan neihmi si lo. A element le circumstance timi kha kan thleidang i, cucu kha Sia Zom in in sim le hmaizarh le kha i tampi a fiang sinsin ding tiah ka ruat i, in theih sual lonak dingah ti te pakhat ka run bet si cu, ngawi. Si, cule khan na van rel za, khami tu, mi tu a Sia Thang Thang run relmi circumstance timi hla, a tayang hla kan sak ding khi mu, khavek deuh pawl tla kha cu nei ta kar ah tla khan kha, khami ah khan kha run rel pehnak kan nei ding, cule khan bulletin khawm sungah tayang kha suai ding timi pawl kha tio, neih hnu khalah mi khawm thu thawm paper kan kha kan rel bet leh ding i maw, cumi te in rak thlir bet ding kan lo sawm ta si.